Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesehatan, baik itu jasmani ataupun rohani, sehingga kita dapat berkumpul di Masjid Al-Mujahidin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi qad a'tana, alladzi qad hamalana minaz zulumati ilan nur. Yang kami hormati Ustaz Muhammad Nur Ifansa, yang kami hormati Qori Muhammad Yusri As-Sidqi, yang kami hormati Pembakal Desa Manarap Tengah, dan yang kami hormati para alim ulama, guru-guru agama, para habaib dan asatid, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun mewakili seluruh panitia pelaksana mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustadz Muhammad Nur Ifansah yang telah berkenan hadir untuk mengisi acara kita pada malam hari ini. Dan kami ucapkan ribuan terima kasih juga kepada para donatur ataupun penyumbang, sehingga terlaksanalah acara kita pada malam hari ini. Baik, langsung saja ulun akan membacakan susunan acara pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Acara yang kedua, kalam ilahi yang akan disampaikan oleh saudara kita Muhammad Yusri As-Sidqi. Acara yang ketiga yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Nur Ifansyah. Acara yang keempat, doa strip penutup. Marilah kita masuki acara pertama, yaitu untuk memulai acara ini kami pintakan kepada Ustadz Muhammad Nur Ifansyah. Waktu dan tempat dipersilakan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'ul wa ma'mul salisan zahiran wa batinan min hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Kita masuki acara yang kedua, yaitu kalam ilahi yang akan disampaikan saudara kita Muhammad Yusri As-Sidqi. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ولذكر الله أكبر. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada saudara Muhammad Yusri Asirki yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Mudahan beliau yang membacakan dan kita yang mendengarkan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kita masuki acara yang ketiga, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Nur Irfansyah. Waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul alamin, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah rahmatan lil alamin. Yang ulun muliakan para habaib di mana pun berada, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, serta rombongan maulid, dan hadirin hadirat yang berbahagia. Pertama-tama, marilah kita sama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya jualah kita sampai saat ini masih diberi nikmat sehat, nikmat umur, dan nikmat iman. Serta tak lupa pula salawat dan salam kita haturkan kepada Sayyidul Wujud, Ainul Hikmah, Ainur Rahmah, Baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, tidak terasa kita sudah memasuki di hari yang ke-24 bulan Rajab, yang mana hari ini Jumat terakhir di bulan Rajab. Insya Allah semua masjid hari ini penuh. Karena ada amalan baca 35 kali duduk di antara dua khutbah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Padilatnya kada mau kasulitan duit. Jumat dudi pang kada bapadilat, dahan tatap hibak. Ada nang jam 9 siap dah ka masigit. Tu gin duduk mencari tihang supaya nyaman guring. Hadirin yang berbahagia, yang mana telah kita ketahui di bulan Rajab ini telah terjadi peristiwa yang luar biasa, yang apabila di dalam Al-Quran dikatai subhanallah, awal subhanallah, maka itu sesuatu yang luar biasa, yang mana otak kita kada mampu mencerna. Sebelum ulun melanjutkan, ulun betakun dulu lawan pian. Lah, ulun betakun lawan pian. Serah pian handak menjawab, jawab, handak kada, kada. Jam 10 kurang 10. Iyalah. Ulun jam 8 tadi ke Amerika. Habis di Amerika ulun ke Perancis. Habis di Perancis ulun ke Itali. Habis di Itali ulun singgah setumat Pasar Hanyar nukar pentol. Jam 9.30 ke sini ulun betakun, percaya kada pian? Hah? Percaya kada pian? Hah? Kada kawa jawab kalo? Karena ulun lain nabi. Ini jam 9.30. Kan Nabi Isra setelah Isya datang sebelum subuh. Isya jam 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 7 jam, anggap perkiraan 8. Ini dilawasakan. Ini kada, ulun kada bakisah nang begitu Nabi selesai kaguringan sinin gin kada, Pak, kada dingin lagi, masih hangat. Anggap 8 jam aja. Jam 8 tadi ulun ke Amerika, Pak. Maka pian takuni ja ulun di Amerika hafal. Ulun singgah melihat kuburan Michael Jackson. Imbah itu ulun ke Prancis, befoto-foto ulun di Menara Eiffel. Kan waktu Isra Mi'raj Nabi ditakuni, jendela Masjidil Aqsa kaya apa, ditakuni kalo. Kawa kalo Nabi menjawab. Nah, takuni ulun, Menara Eiffel ulun tahu. Menara Pisa ulun tahu di Itali. Di Pasar Hanyar tu berapa ikung pedagang pentol ulun tahu. Percaya kada pian? 9.30 ulun sudah di sini. Jawab. Ulun kada bedalil, Pak. Kita bermain argumen aja. Ini ulun lain nang pabila ceramah tu. Dalilnya mana? Lain. Ini kada bedalilan. Cuma kita adu argumen aja. Ya kalo ulun rancak melihat ceramah tu, dalilnya mana? Cium Quran, dalilnya mana? Salaman lawan habaib, dalilnya mana? Cium tangan kuitan, dalilnya mana? Bungul. Ulun kada bedalilan malam ini. Cuma ulun, hanyar pemulaan ulun betakun kada kawa menjawab kita. Handak percaya lain Nabi, kada percaya Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa 1239 kilometer. Apabila dilewati dengan bis 36 jam. Pakai pesawat Sukhoi ultrasonic kecepatan tujuh kali kecepatan suara 15 menit. Yukam. 9.30 ada di sini deh ulun. Kenapa? Jawabannya hanya satu. Karena yang menjalankan Nabi adalah Allah. Tuh ja jawabannya. Jaka ulun tadi bepander kaya ini nah, aku jar ulun, mulai jam 8 tadi aku dibawa Allah ke Amerika. Nah, wajib pian percaya. Karena nang menjalankan ulun Allah, bukan ulun. Seandainya, Pak, ini yang wajib kita syukuri saat ini. Seandainya pian lahir di zaman Nabi, Pak, iyanya menyambati Nabi. Kada percaya. Untung lahir kita wayah ini. Seandainya kita 1400 tahun yang lewat, atau kita lahir di zaman Nabi Isa, eh, jar bubuhannya, si Maryam baanakan. Tuh, betianan kawin kada, Pak, iyanya urang Banjar ni menyambati sudah. Bediri ha aku nah. Eh, ada biniannya kah? Ulun ni tahu lah bujur aja tuha, liur anum. Adang lo nah tebedului selawar nah. Coba pian, Pak, apalagi nang kada kita syukuri. Seandainya kita lahir di zaman Siti Maryam. Siti Maryam betianan. Ndangar habar, eh, Maryam hamil. Hah? Maka kada belaki? Iya kan, unda kada tahu jua. Nyata sudah. Maka buhan binian wadah kami sana, pianya nyambati itu. Mun bubuhan Manarap, insya Allah. Urang Banjar ni pian lah, bagawi kada. Pancarian kada tapi ada. Kendaraan dua tiga buah, inya pianya ada bakisah. Maling kalo. Jabatan hanyar lulus, bagawi hanyar 2 bulan, nukar kendaraan, korupsi kalo. Itu gawian nu kami. Mun di Manarap ni, insya Allah. Atau belum mulai lagi. Ini pemanasan, maka ulun 15 menit aja hari ini. Membawa sifat-sifat ketaatan kepada Allah, bujur jua kah? Yang ada dalam salat ke dalam kehidupan sehari-hari. Nah, ini nih, kita bahas aja kah? Tiwas panitia nulis nih. Nah lah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa nih temanya? Membawa sifat-sifat ketaatan kepada Allah, terus yang ada dalam salat ke dalam kehidupan sehari-hari bersama. Allah. Bapak, ibu-ibu sekalian yang berbahagia, tidak ada, Bu, selain cinta yang kita dapatkan dan syukur kita hidup di zaman sekarang, yang mana umat yang dirindukan Rasulullah adalah umat di akhir zaman yang memegang teguh cinta kepada Rasulullah. Baik, kada berdalilan pulang kita. Siapa ngaran pian? Habib. Habib Subhan. Maaf, Bib lah, ulun bepender bahasa ulun. Ulun bepender bahasa ulun, kada bahasa kitab. Cuma insya Allah nang ulun maksud ni sama aja lawan di kitab. Kenapa? Supaya nyaman pian memaham. Ulun mun bahasa ulun, bahasa kitab, bulik ke rumah pian. Pander apa yu guru tadi jar? Ya, unda kada paham jua. Ini nang penting bulik paham. Inya nang paling ngalih lah, jadi ustad kah, jadi dosen kah, jadi guru kah, di sekolahan kah, mamahamakan murid toh sama lawan paham kita. Ulun paham, mambawa pian paham tuh ngalih mencari amsalnya. Supaya pian paham tuh ngalih mencari amsalnya. Nah, kaya apa yu misal supaya orang ni kawa paham kaya aku? Nah, itu ngalih. Itu tugas buhan dosen tuh. Amun sahibar baca, kerjakan di rumah, apalagi nang pakai ini-ini. Apa, Pak? Sekolah apa wahini? Online. Bila kada dapat buka Google, bila kada dapat buka Google, bila kada dapat menuju Masjid Mujahidin, buka map, belok kiri ya, belok kanan rumah janda ya. Nah, kada usah Habib, aku kada wani kalau katulahan. Yusri aja contoh, Yusri. Ngalih nih Habib, pian tahu lah Habib nih, selama ada juriat Nabi di dunia, kiamat tidak akan terjadi. Barang siapa berani menghina habaib, berani menyambati habaib, berani melecehkan habaib, di dalam kitab Ihyaul Mayyit hanya dua masalahnya. Satu, mandi wajib kada beres, dua, anak kampang. Amun ada pian tatamu mahina. Habib anu tuh kaini, Habib ini tuh kaini. Ada nang wani kaitu muntungnya, menyambati habaib, menyambati wali, menyambati orang saleh. Masalahnya dua aja penyebabnya. Satu, sembahyang wajib kada beres. Dua, anak di luar nikah. Di dalam kitab Ihyaul Mayyit. Jadi kalu ai kena pian malihat ada nang menyambati habaib, pian jaga hati. Nah, kampang sako. Jangan. Cukup doakan, mudahan inya diampuni. Itu aja. Karena habaib lawan orang ahwal itu apabilinya kita nih lah orang biasa, alim, habaib kada, ini setara, Bu. Sejajar masih pangkatnya. Tapi apabila habaib alim, kita nih kaya apa aja alimnya kada kawa menyasahi. Kenapa? Kita musyahadah satu aja. Inya musyahadah kawa dua, jasad dan rohnya kawa. Kita paling di ilmu kawa. Nur Ipansyah bin ini, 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 bin ini. Misalnya Abu Jahal. Kalau habaib jelas ini, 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 ini Sayyidina Hasan binti Sayyidah Fatimah Az-Zahra, Sayyidina Ali bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai Yusri bin Ahmad bin Adul bin Julak bin ini, bin ini, bin ini, bin ini, Abu Lahab bin ini, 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 Abu Jahal. Hah? Kalau habaib jelas. Jadi kada wani ulun maulah contoh Habib Yusri ja, sama pada tapi pintar kami. Bujuran. Selama ada habaib juriat Rasulullah di dunia, kada kiamat. Kena ulun kisahakan pian, mun ada waktu. Tergantung panitia aja ulun gawil. Gawil panitia, tarus guru ai, ulun tambahi ja. Nah. Malam tadi tulakan jua kah wadahku acara? Hah? Aku tuh tulak kada mengira sama sekali kaya itu. Jarku, berapa yu nang datang? Karena majelis rutin setiap malam Kamis tuh kurang lebih 800 aku bersedia nasi rancak. Nah, belum lagi petugas. Jadi sekitar 1000, jaku kita beulah 7000 gin. Jadi beulah 7000. Jam setengah 5 datang kada bahabar menambahi 2000, jadi 9000. 9000 bungkus. Imbah itu pulang ada nang bapadah membungkus roti lawan banyu 3000 bungkus. Kemana maatar mun kada habis nih? Bingung. Sekalinya tahu lah Bu malam tadi 12.000 lebih kada cukup. Laporan, kayapa guru habis, kenapa mencari aku mun habis bediam? Masa aku di panggung bemasak? Berapa ikung nang kada cukup? Kada mungkin. Baranai sudah dari rapat, apabila kada cukup bejauhan pada meja. Dan nang kada dapat datang jam 9, jangan mencari aku ke panggung. Bro, kada dapat nasi, kada usah, bediam. 12.000 lebih malam tadi kada cukup. Siapa yang menggerakkan hati sampai kita melangkahkan kaki ke situ? Ayo, nang meisraakan ke situ tuh siapa? Mun membawa diri, manusia ini berjalan gin kada kawa, la haula wala quwata illa billah. Kenapa jadi kawa berjalan? Berarti Allah menjalanakan pian ke pematang situ. Ni Yusri. Yusri, ulun sudah bepadah lawan pian, ulun kada bedalil jar ulun, cuma bilanya salah protes. Pamanya masih kada puas, ke muka tabayun kita. Ya lebih lah. Dalilnya mana? Dalilnya mana? Menggawi kada. Betakun, Bib ai. Nang bujur tu sembahyang tarawih tu 10 kah, 20 kah, delapan kah? Jaku ikam makai mana? Ulun kada tarawih, bung. Tarawih kada betakun. Han, kita kada bedalilan. Ni Yusri. Nang mangaji tadi tu Yusri. Bujangan kah ikam masih, Yus? Oh, alhamdulillah sudah bebini. Handak ai dua, maka dua ni. Pian pang guru. Wow. Contoh, Yusri ini, Bu ai, ada beisi kekasih ngarannya Nurul. Nurul ngaran pacarnya, bediam di Martapura. Jadi Yusri ini lawan Nurul tu liwar cintanya. Cinta banar. Cinta mati. Pokoknya tiap malam kada kawa guring gara-gara kaingatan Nurul. Siang kada kawa guring kaingatan Nurul. Saking cintanya Yusri, malihat Ida pun rasa malihat Nurul. Malihat Wati rasa malihat Nurul. Melihat Basnah rasa melihat Nurul. Sampai-sampai Yusri ini bejalan ke muka nitu ke pasar, melihat acil bejual samu, Nurul jinya. Pokoknya di hati Yusri itu kadada nang dipandangnya kecuali Nurul. Nurul aja diingatakannya. Kadada pernah mengingatakan nang lain. Dan kita wajar menyalahkan Yusri. Kenapa Yusri jadi misalkan kita kada kenal pang lawan Nurul Martapura tuh. Nang kenal lawan Nurul tuh Yusri haja, dan inya rancak tetamu dan inya cinta. Nurulnya cinta kepada Yusri, Yusri pun cinta kepada Nurul. Urang cinta berbalas dengan cinta. Yusri lawan Nurul kada pernah berkhianat tentang cinta. Sampai-sampai Yusri melihat, aku lebih mencintai debu yang melekat di sendalnya Nurul daripada megahnya dunia. Sampai disambati bubuhan Manarap, Yusri itu gigilaan, kana penyakit gila, gila cinta. Napa malam sorangan menggerunum sasak. Menggerunum Yusri ini malam. Aur mengganang Nurul aja terus. Mayalumni fi gharami talama asyik jamalak. Ujar Yusri menggerunum. Nah, jar kami, Yus, maapa nyawa? Urang, jar Yusri, hanyar aja madahkan aku ni kena penyakit gila. Aku sejak mengenal Nurul, lebih dulu kukatakan diriku ni gila cinta kepada si Nurul. Hanyar paham. Amun ikam handak tahu jua lawan kaya apa hebatnya Nurul, datangi Yusri. Betakun lawan Yusri, jangan ke mall. Ulun sudah bepadah, kada badalilan, bilanya salah protes. Kada badalil aja pian unggut-unggut. Ya kalau, Bib. Ulun nah, ulun ringkas bahasa ulun. Ulun melihat Habib nih jar, asa melihat Nurul. Kenapa? Karena darah mengalir Nurul tuh ada di awak Habib. Unggut-unggut. Ulun tahu ya pian unggut-unggut tuh. Nyata ada nang dimaksud Nurul ini Nabi Muhammad. Oh, karena kenapa ulun nyebat Nurul? Nurul Mustafa. Sampai Yusri ini jangankan melihat bubuhan pian, melihat diri sidin sorang aja rasa awak ni Nurul sebigian. Kawa mendangar uma jaka kada engkau wahai kekasihku Nurul, unda kada kawa mendangar. Jaka kada engkau unda kada kawa melihat, jaka kada engkau unda ini ini semunyaan di aku tuh karam di lautan Nurul. Ayo napa lagi? Sampai inya sembahyang aja rasa melihat Nurul nang sembahyang, kadada lagi dirinya, makdum. Shallu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kamu seakan-akan engkau melihat yang salat itu adalah aku. Fikihnya, salatlah kamu seakan-akan engkau, salatlah kamu seperti aku salatnya. Kayak itu kalau fikihnya, hakikatnya. Salatlah kamu seakan-akan engkau melihat yang salat itu adalah aku. Kalau seakan-akan melihat yang salat itu Rasulullah, kenapa sembahyang baju betulisan partai? Sembahyang Jumat. Allahu Akbar. Baju pemilihan pilkada. Gambar binian. Singlet, bejilbab kada. Coblos aku. Kawan di belakang kaya apa? Baju-baju kaos sembahyang Jumat nih, Pak. Tulis partai, coblos aku. Nang kawan ni sembahyang mahayal. Coblos aku. Parak tuntung sabihis kada ingat membaca Fatihah gara-gara melihat baju kawan aja. Sajadah surat kabar. Allahu Akbar, jar imam. Pemerkosaan dua orang murid. Nah, jar. Sampai kena nang ulun maksud sifat-sifat salat. As-shalah mi'rajul mu'minin. Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik Baitul Ma'mur, terus naik sampai ke langit ketujuh, terus naik Sidratul Muntaha, Jibril kada umpat lagi, naik, ulun ringkas ja. Imbah itu bulik. Nah, tatamunya Allah lawan Rasulullah wahdatul wujud dengan sayyidul wujud, pian jangan mamikirakan. Kalau ai pian bapikir, Rasulullah tatamu Tuhan, baliliatan, batu basalaman, batu bakijipan mata, batu mukhalafah Allah tu. Jangan bapikir Nabi itu kaya kita batamuan kawa dilihat. Jangan. Tuhan kuntukan zan mahfiyan, kada kawa diitihi, kada kawa. Nah, kaya apa Nabi tatamu wahdatul wujud dengan sayyidul wujud? Jangan dipikirakan. Tugas Nabi napa? Begitu bulik dikiau oleh Nabi Musa. Ini bahasa ulun ja bakisah lah. Bahasa ulun, lakas. Ya Muhammad, jar Nabi Musa. Napang Sa? Tang mana ikam? Ya Tuhan. Napa tadi? Suruh sembayangan. Berapa kali? Ha? 50. Ma, ya Musa. Coba dengarakan lah, dengarakan, jar Nabi Musa. Ya Muhammad, umat ikam anum-anum. 40, 50, 60 mati. 60, 70, 80 mati. Umatku 100, 200, 250. Umat ikam, hai Muhammad, awak halus-halus. Umatku gonol, sterek, gagah, umur tuha-tuha, dua kali ja sehari sembahyang, itu kada penyembahyang. Naik minta. Nabi ini iih aja. Naik pulang, turun pulang, kurangi pulang, naik pulang, turun pulang, kurangi pulang. Sampai sisa lima. Anu, jar Nabi Musa, sakali gin lagi. Supan unda, jar Nabi. Jadi jar bubuhan nang kada katuju, nang pangoler sembahyang, jaka sakali lagi Nabi itu naik. Ya kan lima kali dah. Naik turun sembilan kali, 45 potongan sisa lima. Naik gin lagi Nabi Musa kana menangguh. Sekali lagi jar Nabi Musa. Kenapa gerang jar sampai dikurangi jua? Lima tu gin kadada harapan. Maka bujur. Paling di sini Johor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh nang hibak. Nu kami paling Maghrib nang hibak. Ulun yakin mun di sini Johor gin sampai keluar. Apa habar warga Menarap? Ni ulun menangguh, mudahan bujur. Kesian kaum, ajan jam 8 Isya kada datangnya. Ajannya jam 11. Selesai urang kampung am. Ada nang membawa parang, ada membawa kayu. Eh, kaum sini nyawa. Nyawa melajari ajaran sesat kah? Gigilaan kaum ai kam ni ajan jam 11 Isya. Hadang ja kaum nang gila unda kah nyawa. Aku jam 8 tadi ajan nyawa kada kesinian. Mbah unda ajan jam 10 datangan buhan nyawa, hadang dulu. Unda kah nyawa nang gigilaan. Bulikan urang kampung tu galikungan. Supan. Han, bidik Nabi Musa menangguh. Sekali lagi nya Nabi Musa naik. Supannya Nabi. Sampat kalau Nabi itu bejalanan ke surga, ke neraka. Ya kalau Bib lah. Sampai di surga kelituk-kelituk bunyi sandal. Re, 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 jar Nabi. Sandal siapa di surga tu litak-lituk? Jadi jar Sayyidina Jibril, sandal Bilal bin Rabah. Ma, jar Nabi. Coba bu kita bapikir sama-sama apa lah. Sandal Bilal balum kiamat. Sandal, sandal, bu, sandal. Pian kawa lah membayangkan sandal Bilal tu kaya apa? Apakah kaya ampun ulun, Pinoti? Apakah kaya ampun ulun, Indian? Apakah kaya ampun ulun, Hummer? Apakah kaya ampun kita semunyaan? Daimatu ja harat daimatu masih. Sandal Bilal terompah dari kayu, sok surga. Sandal, sembahyang kada, puasa kada, basadakah kada, baudu kada suah, sok surga. Kita sembahyang lima kali sehari, tahajud, bebacaan, bebulan, kesana kemari bisa pintar. Ada kah nang wani menjamin masuk surga? Berarti lebih baik sendal diri kita daripada manusia. Kenapa? Sendal sudah ada di dalam surga, kita belum ada kepastian masuk surga atau kada, selamat atau kada. Berarti lebih baik sendal daripada kita. Idfin wujudaka fil ardil khumul. Tenggelamkan diri engkau di dalam tanah agar kau tumbuh menjadi sempurna. Allah, masih mending sendal. Kitmir masuk surga. Tahu lah kitmir tu napa? Anjing masuk surga. Bu, anjing masuk surga. Suah lah melihat anjing sembahyang? Amun inya bakamih kaya ini rancak ai melihat. Anjing masuk surga. Cuma saikung aja pang anjing nang masuk surga, ya Kitmir di Ashabul Kahfi. Kalu ai mendengar anjing masuk surga, isuk nukar saikung saurang. Dosa. Itu memberikan pelajaran kepada diri kita, jangan pernah merasa lebih baik daripada orang lain. Jangan pernah merasa lebih ganteng daripada orang lain. Jangan pernah merasa lebih alim daripada orang lain. Jangan merasa lebih baik daripada orang lain pada diri kita sendiri. Terus singgah ka neraka. Masuk ke dalam rel. Nyaknya matku. Jadi Jibril, inggih. Binian nang pulang banyak banar. Napa yu rel? Inya kan nang banyak nang masuk neraka tu, satu istinja kada barasih, dua binian tu kada bersyukur lawan laki. Mantang laki tuha kada bungas lagi, lo tapi sayang ai lagi. Napa handak bahari jua? Kada bersyukur lawan laki. Pabar. Almar, ni jar Nabi lain jar ulun. Aja bedalil sebuting barang nah. Jar Nabi, Bu ai, perhatiakan. Kalau pina tabuat nang ulun maksud ni pian atau bebuan lakian, kalau pina nang ulun maksud ni bini sorang di rumah. Ujar Nabi, "Al-mar'atu fajirah ka alfin fajir." Mamalihara saikung babinian nang kada solehah, jar Nabi, lebih baik kau pelihara 1000 laki-laki penjahat. Napa? Tegang. Cuma pabilinya saikung babinian solehah manyaingi nang saikung ni nah, 1000 dulu laki-laki yang soleh hanyar kawa manandingi nang saikung tu. Tapi kalau saikung aja babinian fajirah, kada solehah, 1000 laki-laki penjahat, lebih baik kita memelihara nang 1000 jahat nih daripada memelihara saikung babinian kada solehah. Apa tia? Ayu. Wah, kada gagampangan. Maka babinian ini sudah pada Nabi nang masuk surga gampang. Kada kaya kami. Dan ada tipe ampat babinian nang kawa menarik lalakian handak masuk surga kada jadi. Nih kita lalakian nih hati-hati. Ulai merasa nyaman pacangan di pelatar ada di surga kiaunya. Nih baampat nang kawa mangiau lalakian kada jadi masuk surga. Satu, mama. Dua, bini. Tiga, ading perempuan. Ampat, anak perempuan. Ni nah ampat nih kawa mangiau abah nang masuk surga kada jadi. Makanya belinya anak bujangan itu hak abahnya, Bu ai. Jangan tapi maatur-atur pian. Bujur ai mun pian anakan 9 bulan 9 hari pian, inya manangis lagi halus pian nang bangun, inya garing pian nang abut. Tapi pabilinya inya keluar rumah kada bajilbab nang dihukumakan di akhirat kena abahnya lain pian. Apalagi mun sudah ada urang badatang lawan anak kita, nang piiyanya tu pamamanya. Sana. Yang, yang, napa? Ada urang handak lawan anak kita. Bagawi di mana? Ngon. Hingganya gawian nang ditakuni badahulu. Ulun, Bu ai, sampai pernah ulun labih 20 dibawa urang badatang nih. Mamarakan. Sampai ulun pernah dibawa urang ke Sulawesi. Mendatangakan lakiannya urang Banjar, biniannya urang Sulawesi, ulun dikirim pakai pesawat Mandala Airline dahulu. Han, dijulungi ulun setiran, menjulung basa, dua ni ulun kada bisa bilok. Semunyaan wae nang ditakunakan bagawi di mana. Nang ditakunakan tu bagawi di mana. Kada suah menakuni agamanya kaya apa. Bubuhan panyairan maulid nah. Kada pernah. Pasti bagawi di mana. Imbah dipadahkan tambang, mamanya ai. Terima abahnya ai. Terima. Naklah ingatakan, jangan dilepas lagi. Jadi jar anak ulun kada cinta, ikam ada mencari apa ya? Tambang, batu. Coba. Ayo. Maka pulang basudah bapangantiran kada hakun seadanya. Jadi jar nang abah, jujurannya dikit. Supan aku lawan bubuhan yasinan. Ikam tahu lah banyak kakawananku tuh, bini bupati, bini camat, bini pembakal. Kakawananku tuh masa sup haja. Mun jujurannya sedikit, duitnya kadada, behutang. Pas malam pertama, gadabuk-gadabuk anak di kamar, nang abah nah kada kawa guring. Baras belum bayar. Palaminan kada kawa, karena dibuka amplop kada mencukupi. Karena di Banjar ni bukai amplop dalamnya mun kada tisu duit 5000. Ulun bapa, bapa bapander, cuma mbah nu bujur. Dua ada cucu bisi, kada lunas hutang pengantenan. Jadi mun nang abah handak mangawinakan anak tu belinya jabahnya oke, pian nyaman aja. Badusa kada, tanggung jawab tu abahnya. Ranai. Laki ini pian nang kaya apa sudah bakalah lawan bini. Ulun betakun lawan binian di belakang. Bu, umpat betakun, jawab lah. Jawab. Mudahan tangguhan ulun salah. Ini tanda cintanya lalakian lawan pian sebagai bini. Di rumah tu banyak baju bini kah banyak baju laki? Jawab. Bib, di rumah pian banyak baju bini kah banyak baju pian? Kadada harapan madahakan banyak baju pian. Yusri, banyak baju bini kah banyak baju ikam? Kaya apa lagi sayangnya laki lawan bini? Pian tahulah pian lalakian ni, pamanya bini di rumah ada nang dikahandaki, wani bahutang laki ni di luar. Jangan disalahkan lakian, saking sayangnya lawan bini, duit kadada, bini merongrong, kada sedikit lalakian nang wani mancuntan sandal di masjid asal kawa manukarkan bini. Tu lalakian, boy. Indah malihat kekasih sengsara di rumah. Kadada niat nang mancuntan ayam, tacuntan, kaingatan bini batagih daster. Itu lemari, boy. Coba sekali-kali pian cangangi laki guring kalapahan tu nah, Bu. Jangan dicelengi, cangangi. Ayu kam. Amun salah, anu, tagur. Amun salah, tagur. Di meja pian dalam kamar tu banyak harta pian kah, banyak harta laki? Ulun manyambatakan aja nah, kada usah pian mangaku. Di meja rias tu ampun laki sisir, minyak rambut, kitipan kuku, apalagi rarapan janggut. Sisir, rarapan janggut, kitipan kuku, lawan minyak rambut. Paling banyak ampat. Misalnya lima jua, Yasin. Di meja pian, lipstik. Belum lagi Revlon, belum lagi Wardah, belum lagi lipstik barian urang datang umrah warna hijau. Nang apabila pian minum barikit di gelas. Pupur pipa nomor 4, pupur pipa nomor 5, blush on, maskara, tulis kaning, Loksado. Hibak meja rias ampun bini ja. Duduk handak mutalaah aja kada kawa. Kenapa? Bahambur. Tu gin masih aja laki dicelengi. Ayo, Bu. Sian kami, Bu ai. Jadi munnya laki tu baya handak manambah bini haja jangan disariki. Kasian. Bu lakian, wah, imong. Jadi jar binian, inggih ulun ijinakan ai guru ai laki ulun babini, cuma ulun bahitu antar bulik. Nah, ini nang kada rami nih. Ayo, Bu, kasian. Mahadapi laki pian bapa, ulun sudah bapadah dari awal, ulun kada badadalilan, cuma belinya salah protes. Bulik ke rumah laki, handak jua kaya urang cipika-cipiki. Tahu haja laki jam 5 bulik. Nya babinian ni pian lah nu kami situ. Pabila sudah ke mall, ka pangantin, ka acara, jilbab hanyar, baju hanyar, rok hanyar, cawat hanyar, kutang hanyar. Mbah sudah di rumah lawan laki, dah, kutang batahi lambuan dipakai. Guru, napa? Malam tadi lihat di tangan ulun bangkak. Kenapa? Luka. Kenapa? Pas maragap bini kana cuk baju. Kenapa garang? Kutang bini bacuk baju dipakai mahadapi laki lah. Nukar nang hanyar, kalau perlu bila nukar hanyar. Pertama tuh hadapi laki dulu. Baju hanyar, parfum hanyar, cawat hanyar, kutang hanyar, jilbab hanyar. Assalamualaikum jar laki, ya babarahmah. Nuh nyamannya. Larang kada, malam Pasar Tungging di sini malam apa? Malam apa? Ayo kita, bila kada percaya. Nang kada bakawat 15. Nang bakawat babusa kandal salawi. Yang kupu-kupu di belakang 45. Nang seestel 87. Nang ditarik pacul sorang 128. Nang mereknya di belakang nih Victoria Secret 1.200.000. Tinggal pian, handak nang murah kah, handak nang larang kah, nang penting hanyar. Hanyar membuka lawang guru, laki tu, bau mawar. Wah. Tes kena bulik ke rumah dalam seminggu pian nang kaya itu. Nang laki katuju ka pos kamling, ka rumah kawan, insya Allah aur di rumah aja pian. Bujuran. Rumah batulisan, Bib ai, suah melihat rumah kawan di lawang batulisan Baiti Janati. Dang dulu jaku. Jadi ikam aur di rumah aja lah jaku hari-hari. Kada bisa ke mana-mana lah ikam. Kada guru ai jar. Kenapa? Bejalanan ai. Maapa jaku bejalanan mun di dalam rumah tu surga. Aku jaku mun sudah surga tu baapa aku ke neraka bejalanan. Aku behimat aku di surga. Di dalam surga tu aku betakun apa nang kadada. Iih lah jar. Dan nang paling cantik di surga tu napa? Bidadari. Berarti bini ikam di rumah ni iya bidadari. Karena ikam wani mangarani rumah baiti jannati. Nang ngaran rumahku surgaku di dalam tu pasti bidadari. Kada guru ai jar. Bini ulun pamamaian lain bidadari ngarannya. Ganti rumah ni jangan lagi jannati. Rumah baiti jannati bini pamamaian. Jadi laki aur kaluar haja tu. Urang di surga tu baranai ha lagi di surga. Jangan lah kaluar lagi. Rumah baiti jannati. Jam 1 hanya bulik. Tangah jam. Labih dah, balum tuntung lagi. Yus, karamah abah guru nang semalam ni kam kisahkan lawan aku tu kada papa kisahkan sini. Hah? Kada papa. Ndak ada tanggung jawab lah. Ini karamat abah guru ni masih urangnya masih ada dan ulun bingung. Aku Yus ai, ini ada siaran langsung kaya apa Yus? Hah? Napa? Aku belum mengisahkan karamat abah guru di sini ada. Ada yang non muslim di daerah masjid? Kadada. Ya, kadada, kadada, tanggung jawab lah. Kena belinya terakhir aku menutup kisah karamat abah guru, mati rekaman lah. Belinya ada kelihatanku ada nang merekam, aku kada jadi. Karena ni urangnya masih hidup. Urangnya masih ada. Terus kita ke cerita Rasulullah tadi. Lalu Yusri ni pian kada pernah tu pang melihat nang lain. Nurul aja terus diliatinya. Lalu ulun penasaran lawan Yusri ni. Yus, kisahakan pang aku tentang Nurul nang di Martapura tu. Bungas banar kah urangnya, elok banar kah urangnya. Jadi jar Yusri, pian suah lah melihat purnama di malam 14? Suah, kayapa? Elok dan menawan, lebih elok dan menawan si Nurul daripada purnama. Pian jar Yusri mun melihat wajah sidin aja silau. Sesilau apa Yus wajah si Nurul tu? Pian kawa lah mencangangi matahari jam siang, jam 1 siang? Kada kawa Yus ai, kada kawa, mataku kada mampu. Kenapa? Silau, lebih menyilaukan Nurul daripada matahari di tengah hari. Kena menangis Yusri ini menggenang. Hama qalbi ya qalbi indama. Terus Madzukiran an-Nabi Mukhtar. Ayo, Yusri. Lalu penasaran kita. Jadi jar Yusri, ujar, amun pian handak tahu siapa sebenarnya Nurul, datangi aku hari Minggu habis asar. Datangi aku malam Senin habis magrib. Datangi aku bagi babinian pagi Sabtu. Kenapa? Di situlah aku menceritakan tentang hebatnya si Nurul. Paham pian nang ulun maksud? Kadada urang bakisah Nurul di mall. Kadada urang mengisahkan Nurul di pasar. Kadada urang mengisahkan Nurul di warung. Kadada urang mengisahkan Nurul di mana-mana pun kecuali di majelis. Maksud ulun hari Minggu habis asar, iya pengajian Abah Guru Sekumpul. Nang ulun maksud Nurul itu ya Rasulullah. Nang ulun maksud Yusri Abah Guru. Karena nang tahu lawan Nurul hanya Yusri. Supaya kita tahu jua, kenapa? Karena kita kada tahu apa yang Yusri rasakan kepada Nurul. Ulun, Bu ai, becinta lawan bini ulun. Ulun basayangan lawan bini ulun. Karena kan ini kena bukahnya ke sini, mawak. Apa, as-salatu mi'rajul mu'minin tuh di sini kena. Rasulullah dengan Allah tuh mi'raj tuh memandir salat kalo. Berarti salat itu mi'rajnya orang mukmin. Nang ngaran mi'raj pertemuan dua orang yang bercinta. Orang bercinta maulah handak bapisahan. Maka becinta. Pabila becinta pasti handak lawas. Tapi kenyataan ada, kenapa sembahyang handak lakas? Itu hakikat salat. Lihat aja Guru Saman Mulia. Paminya jadi imam, jadi setumat aja sembahyang. Tapi kalau sudah sorangan, sembahyang sunat sejam nggak tuntung. Kenapa? Orang bercinta. Orang bercinta tuh indah ampih. Hanya Yusri nang kenal dan cinta kepada Nurul. Moyo. Ulun nah becinta dua laki bini. Cinta dua laki bini. Definisi cinta adalah berani berkorban demi kebahagiaan orang yang kita cintai. Satu. Nang kedua, orang bercinta adalah kada pernah melihat, kada pernah melihat kekurangan orang yang kita cintai. Itu orang bercinta. Amun masih, Allah, bungasnya anak ikam hidung mancung. Iya am, untung kaya aku. Jaka kaya abahnya, hirang. Hidung kaya kukulak cobek. Itu bercintalah. Kenapa? Menyambat kekurangan laki. Orang bercinta, coba lihat. Anti anni tastaki wa ali, ujar Nabi Muhammad. Ya Allah, tuliti bubuhannya memuji pian. Apa jar Tuhan? Kada, inya memuji engkau, hai kekasihku Muhammad. Kada, jar Rasulullah, muji pian. Kada, jar Tuhan, muji ikam. Kada, muji pian, coba dangarakan. Nah, muji pian lo, ma, coba ikam dangarakan. Muji ikam, wah, batutunjulan. Loh, bungasnya anak ikam. Iya am, untung kaya abahnya. Wah, kaya itu, boy. Kena ditakuni pulang abahnya, "Dul, bungasnya pang anak ikam." "Untung kaya mamanya." Nah, itu orang bercinta tuh. Jadi antara laki lawan bini itu memuji dengan wasilah si anak. Artinya kadada kekurangan di pasangan suamiku dan kadada kekurangan di awak biniku. Bini lawan laki cinta yang bergerak, bukan harta. Yang handak maunjun lah, jangan, jar biniku. Kada jadi aku maunjun, jar buhan pian, guru takutan lawan bini. Kada. Kenapa aku kada handak maunjun ditagur bini? Karena biniku ni aku sayang. Aku pabila orang nang mencintai dan kucintai managur, aku kada jadi maunjun bukan karena takut, tapi karena nang berkata adalah orang yang kucintai. Aku indah melihat kekasihku sakit hati gara-gara aku kada menurut. Jibril begitu datang menghabarkan neraka sudah dinyalakan oleh Allah. Ya Rasulullah, ada tujuh golongan penghuni neraka. Yang pertama ini, kedua ini, ketiga ini, sampai keenam. Nang ketujuh, ranai Jibril. Diam Jibril. Ril, nang ketujuh itu siapa? Ranai Jibril. Ril, yang ketujuh itu nah golongan ketujuh penghuni neraka itu siapa? Kada hakun Jibril menyambat. Cuma Nabi ini takun tarus. Akhirnya dipadahakan oleh Jibril, umatmu ya Rasulullah, 3 hari 3 malam Rasulullah menangis. Jaka kada salat kada ampih sidin. Tuntung salat salam masuk pulang ke kamar, sujud pulang, menangis pulang. Dalam satu riwayat dikatakan mata Rasulullah tuh bangkak, menangis kenapa? Umatmu yang masuk neraka. Nangis Nabi. Abu Bakar mengatuk kada diherani, Sayyidina Umar kada diherani, Salman Farisi kada diherani, jaka kada Fatimah Az-Zahra datang, hanyar Rasulullah hakun. Menangis kenapa? Kita ni nah indah banar Nabi itu masuk neraka, kita ni Nabi itu indah. Jibril kenapa jadi sampai tiga kali kada hakun memadahkan? Jibril indah melihat Nabi sedih. Jar Jibril, mun kupadahakan golongan ketujuh nyata sudah sedih. Karena Jibril tahu apabila umatnya nang masuk neraka, Rasulullah pasti sedih. Nah, Jibril indah melihat Rasulullah sedih, makanya kada kawa menjawab. Pacangan sedih Rasulullah ni mun kupadahakan umat nang masuk neraka. Umatmu ya Rasulullah. 3 hari 3 malam Rasulullah mata bangkak dengan tangis. Sekarang ulun betakun lawan pian, kapan pian menangis ketika lupa dengan Rasulullah? Pian Bu ai menangis, pian Pa ai menangis, paling mati mama, mati abah, mati bini, mati laki, mati anak, rumah kebakaran, pahumaan kebanjiran, nangis. Kapan pian pernah menangis ketika kita lupa dengan Rasulullah? Rasulullah begitu mendangar umat masuk neraka, nangis sidin. Di padang mahsyar sidin menangis, di yaumil mizan sidin menangis, di ujung siratal mustaqim sidin menangis. Indah umat masuk neraka. Kapan kita pernah menangis ketika kita lupa dengan Rasulullah? Pak, Bu, tiket masuk surga tuh hanya dua. Rahmat Allah, ai ridha Allah, dua, syafaat Rasulullah. Ibadah kada kawa gasan masuk surga. Pakai apa kita handak masuk surga? Di yaumil mizan Rasulullah berdiri. Eh malaikat, tuh ditimbang barat ke kiri, siapa? Yusri, ujar malaikat. Uma, umat pian. Diambil Rasulullah surban sidin berwarna hijau, ditimbai sidin di yaumil mizan, barat ke kanan. Jadi jar malaikat, ya Allah, tuh nah banyak banar dosanya, ditimbang barat ke kiri. Datang-datang ditimbainya lawan surban, barat ke kanan, nyata ai inya selamat. Apa jar Tuhan? Eh malaikat, yang menimbai surban tadi siapa? Kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Tuhan? Malaikat, aku terserah kekasihku. Aku terserah kekasih. Ini sudah pernah ditanyakan Nabi Musa ketika di dunia. Ya Allah, hebat mana Muhammad dengan ulun? Jadi jar Allah, eh Musa, ikam handak selamat kah di akhirat? Cari ridha aku. Bila aku ridha, selamat ikam di akhirat. Adapun kekasihku Muhammad, aku nang mencari ridhanya dia. Kalau kekasihku ridha, aku ridha. Kalau inya kada ridha, unda kada ridha jua. Ayo. 10 menit lagi sejam. Tarus kampihan. Panitianya mana? Mbahi kah? Lawas sama ja. Panjang sama ja. Ulun suah begaya. Begaya pian. Ketua Komisi 1. Anggota dewan. Di rumahnya, suruhnya baca manakib. Baca manakib, raramiannya ulun ampihi, setengah jam dah, hari panas jam 2. Ceramah. Limbui paluh. Tarus jamaah bubuhannya. Tarus guru jar. Kaya apa jar? Tarus saja. Kan berapa gerang cukup beri aku. Hanya Desa 2 buliknya amplop. Anggota DPR. Cuma panitia masjid jangan tersinggung. Kalu ai imbah ini menuruti anggota dewan itu kada usah. Karena inya dua aja, kecuali pian tiga. Terus, Bu, ulun batakun lawan pian. Ulun kena minta waktu lagi 7 menit, insya Allah pian paham. Ulun batakun lawan kita ni nah. Kita ini kira-kira umur 70, 80, 90, pian berapa umur nang tatuha? Berapa? 62. Kira-kira pian yakin nah kadada dosa? Pasti bisi dosa. Pasti bedosa. 60, 70, 80, 90. Siapa nang wani menjamin diri kadada dosa, angkat tangan. Barataan kita bisi dosa. Terus kayapa mati mun handak selamat? Eh, kada kawa ai ngaran bedosa barataan. Nang kita cari itu kaya ini, Pak. Kita penuh dengan dosa, begitu kita mati, Tuhan kada sarik, itu nang dicari. Itu nang dicari ilmunya. Amun ikam ke mana-mana mencari Tuhan, mencari mati tanpa dosa, bah kada ada harapan. Urang kada bedosa tu begayaan gin kabul. Uwais Al-Qarni kada meminta, begayaan ja kabul. Unda ja Uwais Al-Qarni, unda kada usah bakuliling, unda mahantas sini ja gin gunung tu ke pinggir. Begerak gunung, eh ja gunung, babulik nyawa, unda begayaan aja ja Uwais. Balum kaya ini UKS begayanya. Unda jaka handak jalan sana, unda kada perlu manguliling. Unda lurus sini ja gin gunung tu ke pinggir, bagarak gunung. Kenapa jadi gunung bagarak? Karena UKS hidup tanpa dosa. Ada kita 10 tahun dah sembahyang duha kada sing sugihan, bapadah kada bisi dosa lah. Beh. Tu gin wayah kepepet banar ai sembahyang hajat. Beh, yang mululut jua kita nih. Apalagi jam 11 datang PLN, bila kada bayar hari ini kami pagat. Datang pulang PDAM, bila kada bayar hari ini kami pagat. Datang pulang debt collector, debt collector. Pokoknya bilanya kada bayar hari ini kendaraan kami tarik. Bawa aja bejohor. Mulai takbir mikirakan behutang ja ke mana. Mana minjam nih. Muntung bujur ai bebaca Fatihah, tapi hati mencari pehutangan. Maka tahuan pulang orang di kampung, beli saurang behutang kada pembayaran. Satu. Nang kita cari mati bedosa tapi Tuhan kada sarik. Nah, itu nang dicari ilmunya. Amun mati kada sing dosaan dah. Sembahyang mululut, ya Allah. Allahu Akbar, lihat kada ada makmum jua, sembahyang sorangan. Waladdallin, amin. Ayatnya kulhu dibaginya dua. Waladdallin, amin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, Allahu Akbar. Tuntung mang, assalamualaikum, assalamualaikum, bawirid kada, badoa pulang mangoler jua, ya Allah, paham aja kalu pian, ujar. Bu, baik, ulun minta waktu 7 menit. Ulun lawan bini ulun orang nang bercinta. Ulun, apa jar bini ulun, ulun iih. Kenapa jadi iih? Karena ulun sayang. Bini ulun, apa ujar ulun, iih terus. Kenapa? Karena kami saling mencinta. Ini mahabbah tu setara dengan ridha. Puncak-puncaknya tu adab aja di bawah mahabbah, Bu ai. Ulun becinta, lalu ulun bepender lawan Habib. Eh, jangan Habib gin, ikam siapa? Wahyu. Iih. Habib jangan diulah contoh, kena ketulahan aku. Wahyu bepender lawan ulun. Yu, ikam jua ai kuinjami kendaraan 90 tahun. Pakai kendaraan. Dan ingatakanlah, kendaraan ni kuinjami, unda kada membarii. Kena kaya apa menggunakan kendaraan, bisa ai kena biniku madahi. Ingat, aku dua laki bini nang ku maksud ni kami saling mencinta, bukan karena dua laki bininya, tapi karena saling mencintanya. Lalu biniku mamadahi lawan Wahyu, "Yu, pakai kendaraan ni ke majelis, ke masjid, oh, ke mencari nafkah. Ikam jangan pernah memakai kendaraan ini lah, ampun injaman guru ni, jangan dipakai ke diskotik, ke pambatuan, ke 18, jangan. Dan ingat, Yu, paling penting nang ikam harus ingat, kendaraan ni dipinjami, kada dibariakan, kada. Ingat kada? Ingat. 90 tahun ja pakai. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Kenapa jadi kendaraan hanyar? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Lalu ai memakai Wahyu ni kendaraan 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, rehting pacah. 40 tahun, spion hilang. 50 tahun, lampu kada mau lagi benyala. 60 tahun, stang pengkor. 70 tahun, ban gundul. 80 tahun, mesin rakae. Oleh kada pernah diganti. 10 tahun aja lagi. Kaya apa kendaraan? Nyata pokoknya. Unda minjami, nang ngaran mainjam tu harus membulikakan. Kalau mainjam ampun urang baik, membulikakan harus baik. Pian minjam kendaraan urang hanyar bulik hancur, kaya apa pian? Aku minjami kendaraan 90 tahun bulikakan hancur. Yang ulun maksud kendaraan batang tubuh. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang baru lahir dalam keadaan suci. Berarti hanyar ngaran suci. 30 tahun rehting himpal. Apa rehting? Mata. Kenapa jadi rusak rehting tu? Katuju balilihat paha babinian. Katuju malihat aurat urang. Katuju balilihat nang dilarang Tuhan. Spion hilang. Kenapa jadi hilang? Talinga penuh dengan dosa. Katuju manalinga nang kada urusan sorang, katuju mandangarakan nang kada penting, katuju mandangarakan nang dilarang Allah. Stang, pengkor. Kenapa jadi pengkor? Tangan nempeleng urang, cuntan mangga urang, manyakiti urang. Ban gundul, batis jurang ka masigit, inya kemana-mana kah? Muntung, lampu kada benyala nih, muntung kebanyakan dosa kada sing nyalaan lagi. Kenapa? Nyambati urang, nyakiti hati urang, menggibah urang, memfitnah urang, madu domba urang. Kenapa? Kebanyakan dosa, hancur muntung. Apa nang ulun maksud muntung? Lampu muka. Mesin rakai hati, idza saluhat saluhal jasad kulluh, idza fasadat fasadal jasad kulluh, ala wa hiya qalbun. Kenapa? Hati buruk sangka, paragah bisa, paragah pintar, kesah alim, hubbul madah, hubbul jah, hubbur riasah, hubbud dunya. Hancur hampai 90 tahun. Kira-kira Yusrin, anu, Wahyuni wani kada mahadapi aku? Pian ni gin nah minjam lun pembakal, kendaraan hancur, wani lah mahadapi pembakal pian? Maka bejanji dah, bilanya rusak gantii. Kira-kira kaya kita ni nah, 90 tahun wajar kada? Mungkin kada kendaraan tu kada rusak? Pasti rusak. Nang ulun maksud, hidup kita umur 90 tahun mungkin kada tanpa dosa. Buka mata dosa, bahinak kada suah bepadah. Kalau pian suah lah bepadah, ya Allah ijinakan ulun bahinak, ya Allah ijinakan ulun mengeluarkan, ya Allah ijinakan ulun narik hinak, ya Allah ijinakan ulun mengeluarkan. Suah lah kaya itu, jauh bersyukur. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jangankan itu, nang paling pendek dikir hu Allah, hu Allah aja kita kada kawa musyahadah. Imbah tu pulang napas nang diinjami Tuhan ni dibawa pulang nyambati urang, nyakiti hati urang, menghina urang. Nang kaya apa handak bulik tanpa dosa? Ayo sama-sama kita cari kaya apa caranya kendaraan tetap rusak tapi aku kada sarik. Badan penuh dosa tapi mati Allah kada masalah. Wah, itu nang dicari ilmunya. Lalu Wahyuni sisa 10 tahun bu ai lagi bepikir, kaya apa caranya guru ni supaya kada sarik dibulikakan kendaraan? Karena rajin menuntut ilmu, rajin dapat ilmunya. Oh, jar Wahyu, guru ni mun bininya nang bepender pasti iih. Amun apa aja jar bininya, guru tu pasti iih. Lalu diparakinya bini ulun, dipanderinya bini ulun, dipujinya bini ulun. Oh, pian baikan banar, malam Senin dipujinya bini ulun lawan Dalail. Malam Selasa dipujinya lawan Rapul Anam. Malam Rabu Maulid Ajab, malam Kamis Simtud Durar, malam Jumat lawan Burdah. Dipujinya, akhirnya bini ulun katuju lawan Wahyu. Ma, baikannya yu ikam lawan aku, yu sayang ikam lawan aku? Inggih. Tiap malam hakun tegaring-garing tekurus-kurus memuji biniku ja. Akhirnya biniku sayang katuju. Wahyu jua melihat akhlak biniku ni ada jua katujunya. Nang ku maksud biniku ni bercintanya itulah bukan dua laki bininya. Kena pian tepadahakan Allah lawan Nabi dua laki bini. Ini kisah orang bercinta. Akhirnya Wahyu membulikakan kendaraan kada wani lawan ulun, bini ulun datanginya. Bu, napa? Kandaraan rusak. Napa garang, salah ulun jua pang. Jar pian semalam jangan ka Pembatuan, ulun tahutang-hutang di situ. Ini contoh. Ujar pian jangan ka diskotik, dua kali di situ bulik membawa mancis urang. Salah ulun. Ma, yulah, untung ikam ni baikan banar lawan aku. Ai, jayu ai. Ikam tenang aja hadangi sini, unda mendatanginya guru kena. Datang bini ulun. Yang, ulun dikiau bini yang tu pian. Noh. Yang, jar bini ulun. Napa? Wahyu datang. Mapa? Membulikakan kendaraan. Mana kendaraannya? Hadang dulu yang, kenapa garang, kenapa garang, kenapa garang? Mon, kendaraannya hancur. Mbah pang, kenapa ikam jadi memintakan maaf inya tu kendaraan hancur? Inya baikan banar lawan aku. Aku nih yang lawan ikam nih asal ikam bahagia aja nah. Apa kahandak ikam? Karena fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, sudah alam nasyrah laka sadrak, ai sarahna laka sadrak. Unda asal nyawa bahagia aja, apa aja yang unda ih, asal nyawa bahagia. Mun kaya itu kalau orang bercinta. Napa garang, maafakan gin Wahyu. Mun kumaafakan Wahyu tu kaya apa ikam? Bahagia ulun. Wahyu tu kumaafakan bukan karena Wahyunya, tapi yang memintakan maaf adalah orang yang kucintai. Jaa fastaghfarallah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kita selamat dari dosa kepada Allah kalau bukan karena Rasulullah, kada selamat habis ai kisah. Tahu sudah pian, paham pian, masih haja kah menyumbang mi'raj maulid 5000? Supan lawan Nabi. Nabi menangis kita indah masuk neraka. Giliran bami'rajan 5000, HP 4 juta.